Халпаха еще нету, но у хартанашки есть шкурка каракулевая коричневого цвета. Вот я сейчас ищу мастера, хочу сделать ее по своим размерам, и чтобы было. Нет, халпаха у меня в гардеробе нет. Есть халпах, em de tek menim degil, kiçkene balalarım da halpağı bar, em de fesim da bar. Çünki em de halpaq kerek, em de fes kerek, yani yazlıq kiymek. В моем гардеробе есть фес, и я очень хорошо к нему отношусь. Моя невестка даже делает фесы, и я думаю, в скором времени у меня будет целая коллекция даже. Ну, у меня нет цели перегнать Афизе Юсуф qızı, у которой самая большая коллекция фесов. Мои фесы все разные, то есть там представлены, ну, практически все мастера. Feslerni almağa tırışam, çoq olmasa da, lâkin menim işte olarnıñ sayısı arttı. Откровенно говоря, фесов у меня немного. Фесы мне подарила сестра мужа, моя золовка, очень красивый фес. Пока как-то не придумала, как его скомбинировать с платком. Ну, вообще планирую создать себе такую коллекцию. Men bellesem, er bir qırımtatar qızçığında fes garderobında olması kerek ve hususan hicap ve fesniñ da añlamlarını açıqlamağa isterdim ki, men bellesem, bu er bir musulman qırımtatar qızçığı fesni de, hicapnı da kiyip, bizim adetlerimizni canlandırmaq kerektir.